Em hertim îtîmada xwe bernedin ser dewletê ji derve. Belkî dinya alem eskeriyan me nas dike. Çima eskeriyan me nas dike em? For their rights within the broader region of the Middle East that doesn't see a lot of equality between men and women. Îtîfaqa Kurd û Amerîka dîrokî bû. Îtîfaqekî li dijî terorê ji bo xelasiya mirovahiyê bû. Sivîla hedef dike. أطفالنا بالبرية أطفالنا بالشول والله ما حالتنا حالة كلاب حالة كلاب حالتنا. So objectively, Turkey played, at least to a certain degree, a role of an ally of ISIS. L'État islamique, il y avait un grand respect pour la femme. Je me sentais vraiment dans un monde où la femme est quelque chose de sacré. هاي كلها تصير ويا دولة إسلامية بإذن الله. Yani êrişên ku li pêş ketin gelek êrişên biçûk cuda cuda. Rast e çend caran DAIŞ'ê xwestin biribin ji zindanan. Na tabii ev tiştek wisa yani dibe ku DAIŞ xilas bibe dibe ku yani DAIŞ me tune kir dijminê me bisan dewleta Tirk jî ye. Yani wê bike jî zaten. باید قارەمانی دوێتێک بووە قارەمانی چۆکێ بووە. شیلان تۆ مناڵیان عەقڵت تێک چووە. تۆ باش بە هەموو شتێک باشە. به چه فکر کردی؟ واقعا خیال میکنی اینا بی گناهان؟ ئەوەیە هاوڕێ و هاوخەبات و وڵاتەکەت بفرۆشی. لە دوای گەلاوێژ هیچ شتێکم نەما. هەڵەبجەم ئازاد کرد بۆیە بتوانم بە ئازادی بتبین. من بەرزە هەوای لەم گەرەکە. Also unsichtbare Denkmäler. Benimle konuşmuyor. Arada bir konuştuğu zaman da tuhaf şeyler söylüyor. Kayıtları kendimi korumak için yapıyor. Değil mi lan o? Yeşil gözlü genç adamı öldürüp gömmüşsünüz. Kızım kim o? Sonra annesini mezarına getirmişsiniz. Şey buradan gidecek. Bak baban yukarıdan bakıyor. Bırak da adam seninle gurur duysun. Dünya genelinde 100 tane ustayı geçmeyecek duruma gelecek. Vêje te digot çi hebû? Yani em em li Stenbolê vêga mala me li wir e. Zimanê me ye em hij memleketê xwe. Bê zehmet sêdareke sosiyan. ببین نسخه نبی؟ ناوی خۆتان کارێکی پێکەن. ها ئەچیتە زیارەتان؟ من نشوانە. خودێدا. ئەگەر خۆت زیاتر بکەن با ببینن. هیچ مناڵێ هەتیو نەبێ دوعامان بۆ بکە. Yana parenda mi vi.